Daudaun ne'e atividade tratamentu pasaporte provizóriu paradu, tanba estok kaderneta pasaporte hotu. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post nota iha terrenu, sesta-feira loron 5 fulan ne'e, funsionáriu iha Diresaun Servisu Notariadu halo hela atendimentu ba sidadaun balu ne'ebé antes ne'e hatama ona dokumentus hodi trata sira-nia pasaporte foun, maibé ba atendimentu foun paradu, tanba estok hotu. Aleinde ne'e, iha observasaun ne'e, sidadaun balu lamentavel ho atendimentu funsionáriu notariadu nian, tanba halo tratamentu la justu. Balu selu ho dolar 100 nian, maibé hein to'o semana ida mak bele simu. Nune'e mós ba sira ne'ebé halo ona pagamentu ba pasaporte foun iha loron 20 fulan Dezembru, tinan 2023, sei hein fali estok kaderneta pasaporte faze tuirmai nian. Portantu, atendimentu pasaporte tuir oras servisu ne'ebé iha ona, katak dadeer hahú husi tuku 9 to'o tuku 11:30, deskansa tiha, depois kontinua fali iha tuku 2 to'o tuku lima liu minutu tolu nolu loraik. Enkuantu kaderneta pasaporte ne'ebé hatama iha fulan Novembru iha tinan 2023, hamutuk 16.000, maibé daudaun ne'e hotu ona. No tuir kontratu ne'ebé Ministériu Justisa halo ho kompañia prodús kaderneta pasaporte, hamutuk 73.150, no husi númeru ne'e kompañia hatama ona 16.048, no sei hela 52.152 mak sei tuirmai iha Janeiru nia laran. No iha ona ema na'in 1.224 mak tama ona iha sistema, no notariadu prosesa uluk sira-nia pasaporte, no rejistu sei hein fali estok foun tama mai. Reportajen Sabina Sansa, Caetano Guterres, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.